Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M baadiŋolu, m maŋ lafi ka mee jaŋ baake. Komeŋ diyaamoolu le be siyaariŋ, kumoolu be siyaariŋ. N ŋa a je ko, janniŋ i be a fo la ko saamaa faŋo a ka janfantoolu fee le. Wo kamma la doroŋ, bii fanaŋ n naata jaŋ doroŋ ka ali update, ka kumoo doolu fo ali ye, ka kuwo doolu taa ka i bondi ɲaamoo kono doroŋ ka i seneyaandi doroŋ m baadiŋolu, wo le ye a tinna. N ŋa a je ko a kummaayaata le ka naa jaŋ n niŋ m baadiŋolu ye kacaa kotenke. Bii n na kacaa kuŋo meŋ ti wo le ɲiŋ ti ko, tuma la meŋ ye a loŋ ko i ye i kii, n si a fo doroŋ i ye i kii le, i ye i kii meŋ na wo le ɲiŋ ti ko ka taa santoo to, wo ka taa i la moolu kaŋ, ka kuma fo i la moolu ye meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Haa, niŋ n ko ka kuma fo i la moolu ye meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, ali bee ye a loŋ ne, m be jumaa le ɲoŋ la, m be meŋ la ali ye a loŋ ne. A si ke noo n te toolu fo la. Haa, a si ke noo n te toolu fo la, bari meŋ ye a loŋ ko wo le kummaayaata jee wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko, niŋ n ŋa i la kebaaroolu fo, niŋ n ŋa i la kumakaŋolu fo, ali faŋolu be a loŋ na ko m be itolu le la. Haa, bayiri, ɲiŋ mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko, i buka politikoo ke noo, niŋ i maŋ kuma fo, kuma meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, against Honorable Lawyer Ousainou Darboe. So, bari, n ŋa ɲiŋ ne fo n ko, ntolu la keebaalu le saayiŋ, n ko n na keebaalu ye le ko, ali kana jaabiroo ke, ali kana i danku. Fo tuma la niŋ waati wo waati i ye kuma wo kuma fo doroŋ, ali ye ntolu niŋ i bula ɲoo la, ntolu be a make sure la le ko, meŋ wo meŋ i ye a fo faniyaa to baŋ, moo wo meŋ i ye a fo baŋ tooɲaa to baŋ, ntolu minnu ye kaŋ ne ka i jaabi. Wo le ye a tinna bii, n naata jaŋ kotenke doroŋ ka kuwo doolu taa ka i bondi ali ɲoo to a ye seneyaa. Bayiri m be temboolu, temboo meŋ ye a loŋ ko, m maŋ a miira moo ɲanta ka moo filindi. Politikoo be temboo meŋ to bii, niŋ i ye i filindi, ite faŋo le ye i faŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye i faŋ bula i ye i filindi. Bari politikoo tooɲaa maa de, m baadiŋolu, m be ɲiŋ Gambia le kono, anduŋ a be koyi la le. So niŋ moo wo moo ye a miira nuŋ, ite be moolu filindi la le, i ka i faŋo nene, i te moolu filindi noo la. Because muŋ ne keta bii, Gambiyankoo wo Gambiyankoo, i ye a loŋ ne meŋ be keeriŋ, i ye a loŋ ne meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ. Marsandiisoolu daa be ɲaamiŋ, i ye a loŋ ne. 419 meŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, i ye a loŋ ne. Wo to bii, ntolu ye a kalamuta ko, Gambiya diŋo wo Gambiya diŋo meŋ ye a loŋ, i ye i faŋ bula fo i ye i filindi. Wallahi, nte be a je la ko a diyaata ite le ye, i ye i faŋo bula i ye i filindi. Bari niŋ i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ka i hakkiloo tu, i be a loŋ na le ko i be meŋ fo kaŋ, i faŋo kuŋ koloŋ doroŋ i be wo le ke la kaŋ. Bari i maŋ tara bankoo ke la kaŋ. Niŋ moolu mennu ye a loŋ ko i ka loo moolu ye, ka a fo moolu ye ko, ali be keloo ke kaŋ mennu ye, wo maarii ka i kuŋ koloŋolu le je. Wallahi, alitolu mennu ye a loŋ ko ali ka loo platformolu to, ali ka wo fo, alitolu le moolu ti, moolu mennu ye a loŋ ko ali be keloo ke kaŋ ali kuŋ koloŋo le. Haa, alitolu le moolu ti mennu ye a loŋ ko ali be keloo ke kaŋ ali kuŋ koloŋo le le. Bari ntolu maŋ tara keloo ke kaŋ kuŋ koloŋo le. Anduŋ ntolu la patiyo, a maŋ tara keloo ke kaŋ moo kuŋ kiliŋo ye. Bari ntolu la patiyo, m be keloo ke kaŋ puru Gambia bankoo bee le. Haa. Ntolu la patiyo, m be keloo ke kaŋ for the entire Gambian people. Haa, anduŋ, m baadiŋolu, wo daliiloolu, niŋ i ye a je n ko ntolu be keloo ke kaŋ puru Gambiyankoo bee le. Wo daliiloolu m be wolu fo la le jaŋ ne puru a ye seneyaa saayiŋ. Although internet o maŋ tara n na side baake, but m be a make sure la le ko, n ɲanta ka domandiŋo meŋ dii ali la, m be wo dii la ali ye a moyi. M baadiŋolu, n ŋa a moyi, na Fabu je. Fabu Sane of all. Fabu Sane of all. Fabu neeniŋ baara. Fabu neeniŋ baara. Bayiri i ko ite mu moo ti meŋ ye a loŋ ko, ite mu moo ti, moo meŋ ye a loŋ ko, i ko i ye keloo ke UDP ye le. Fabu, i ye keloo ke UDP ye. Anduŋ, i ye keloo meŋ ke UDP ye, n na hakkiloo be a kaŋ ko i ye a loŋ ne ko wo keloo mu meŋ ti. Haa. Fabu, i ye a loŋ ne ko wo keloo mu meŋ ti. Just one minute, please. So Fabu Sane, i ye a loŋ ne ko UDP la keloo mu meŋ ti, n jikita ko Fabu ite ye a loŋ ne. Fabu Sane, Gambiyankoolu, ali i lamoyi, ali i lamoyi hakkiloo la. N ko ali ye ko, politikoo maŋ ke ɲoo saba ti. Politikoo mu hakkiloo le ti, anduŋ moo wo moo ye a loŋ ko i ye hakkiloo samba politikoo to, i be politikoo ke la a ɲaama le, anduŋ i be kontaŋ na in your politic. M baadiŋolu, Fabu Sane taata Kiyaŋ. A ko Kiyaŋkoolu ye ko, Lawyer Ousainou Darboe, kabiriŋ Adama ye wo tomboŋ, Lawyer Ousainou Darboe ye a baadiŋolu le tomboŋ ka palaasoo dii i la. Fabu Sane ye wo le fo Kiyaŋ. A ko Lawyer Ousainou Darboe, a ko Kabiriŋ Adama Barrow ye wo taa, a ye a tomboŋ. A ye a ke miŋ ti, a ye a ke minisita ti. A ko Lawyer Ousainou Darboe, wo le ye semboo taa ka Ba Tambadou, Amadou Sanneh and others, ka wolu bondi i la saatewo to Bansaŋ, a ko wolu bee bota Bansaŋ ne. Ali i lamoyi aniŋ hakkiloo la de. Haa. A ko bari, a ko Honorable Lawyer Ousainou Darboe maŋ moo bondi Kiyaŋ tundoo to. Bari n jikita ko Kiyaŋkoo, moo wo moo ye a loŋ ko i mu Kiyaŋkoo ti, i ye a loŋ ne ko faabuu la wo kumoo mu faniyaa kumoo le ti. Lawyer Ousainou Darboe, Lawyer Ousainou Darboe buka moo taa ka i ke minisita ti. N ko, bari fo Lawyer Ousainou Darboe, wo le ye moolu kalindi baŋ, luuma ye a loŋ ko i be minisitaalu kalindi la baŋ, n baadiŋolu? Hakkiloo doroŋ saayiŋ, n naata wo la saayiŋ. I ye minisitaalu mennu ye a loŋ ko i ye i bee kalindi, Adama Barrow le ye ɲiŋ minisitaalu muta ka i kalindi. Lawyer Ousainou Darboe maŋ minisita kalindi, minisita maŋ tara jee, minisita meŋ ye a loŋ ko i be a fo la ko Lawyer Ousainou Darboe le ye i kalindi. Lawyer Ousainou Darboe wo le ye i la appointment safee. Anduŋ tooɲaa mu meŋ ti wo le mu ɲiŋ ti ko, n bee ye a kalamuta jaŋ. Puru ka Faabuu Sanneh la kumoo ɲiŋ ka a faniyandi. Adama Barrow ye a fo jaŋ. A ko Ousainou Darboe, meŋ mu UDP la ɲaatonkoo ti. A ko tuma la meŋ ye a loŋ ko a ko a ye ko UDP puru ali ye moolu sama naŋ. A ko ali ye ko UDP ali moolu sama naŋ. A ko Lawyer Ousainou Darboe ye moo saba le dii a la, moo saba. Saayiŋ, n baadiŋolu, saayiŋ, n si juubeeroo ke saayiŋ. A ko UDP kono, Lamin Dammun Dibba, Amadou Sanneh. Adama Barrow ye ɲiŋ ne fo. Lamin Dammun Dibba, Amadou Sanneh. Saayiŋ n be a fo la Faabuu niŋ Adama, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Faabuu la keebaa ti, jumaa le ye kuma soto fo jaŋ saayiŋ, n baadiŋolu? N ko ali ye ko wallahi, i naata le ka ali filindi. Anduŋ i la lafoo bee mu ɲiŋ ne ti ko puru ka ali filindi. Haa. Adama Barrow ko, Adama Barrow le ye ɲiŋ fo, a ko kabiriŋ tuma la meŋ na n be minisitaalu tomboŋ kaŋ, a ko n na UDP la parti ɲaatonkoo kumandi, meŋ keta Lawyer Ousainou Darboe ti. A ko Lawyer Ousainou Darboe ye moo saba, a ye wolu le bondi naŋ UDP, a ye i dii n na puru n na minisitayaa palaasoo dii i la. Bari saayiŋ ali i lamoyi Faabuu la saayiŋ. Faabuu Sanneh ko, a ko Lawyer Ousainou Darboe, wo le ye Ba Tambadou taa, a ye minisitayaa palaasoo dii a la. A ko Lawyer Ousainou Darboe, wo le ye Justice, I mean, wo le ye Chief Justice sama naŋ ka a dii Adama Barrow la. Bari Adama maŋ ɲiŋ fo de. Saayiŋ jumaa le be ɲiŋ fo kaŋ? Faabuu Sanneh le be ɲiŋ fo kaŋ. Saayiŋ Faabuu niŋ a la keebaa, jumaa le ye kuma sotobaloo fo? Haa, Faabuu aniŋ a la keebaa, jumaa le ye kuma sotobaloo fo, n baadiŋ Gambiyankoolu? N ka diyaamu atolu le ye, n baadiŋ Gambiyankoolu. Ɲiŋ kumoo jaabilaa mu atolu le ti. Nte maŋ taa jaabiri ke la de. N ko, Faabuu la reference, Faabuu la kumakaŋo, n be wo fo kaŋ ali ye, meŋ mu Adama Barrow, the President of the Republic, a la kumakaŋo, n baadiŋolu, n ka wo le fanaŋ fo ali ye. N ko ali ye ko wallahi, i naata le ka ali filindi. Wallahi, i naata le ka konnanteyaa jundaalu sonno moo kono. Saayiŋ, n baadiŋolu, saayiŋ a be atolu le bulu, saayiŋ, n baadiŋolu. N baadiŋolu, saayiŋ, kumoo be atolu le bulu, saayiŋ, n baadiŋolu. Ali a juubee saayiŋ. Jumaa le be tooɲaa fo kaŋ, n baadiŋolu? Feŋ te i bulu, i maŋ naa ali kaŋ ka a fo ali ye ko, n na mansakundaa ye ɲanaka atolu ye, n baadiŋ Gambiyankoolu. Faabuu maŋ a fo Kiyankoolu ye ko, ntolu la mansakundaa ye Kiyankoolu promise ɲiŋ ne la, anduŋ ntolu la mansakundaa ye ɲiŋ ne fanaŋ ke Kiyankoolu ye. Faabuu ɲanta ka wo le fo Kiyankoolu ye, bari Faabuu maŋ ɲaŋ na ka taa Kiyankoolu kaŋ, ka kuma fo Kiyankoolu ye, kuwo meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, kabiriŋ n si a fo kununkoo, wo kununkoo baa koto, kuwo meŋ maŋ soto, wallahi, i te Kiyankoolu believe-ndi la noo wo la. Woto Faabuu, i ye meŋ fo Kiyankoolu ye, kuu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, n baadiŋ Gambiyankoolu. Bari saayiŋ Faabuu ko, a ko because of Lawyer Ousainou Darboe, wo le ye a tinna, i maŋ Kiyankoolu taa ka palaasoo dii i la. Bari n baadiŋolu, saayiŋ n lafita n na kacaa saayiŋ. Kiyankoolu moo jelu le be mansakundaa kono, n baadiŋ Gambiyankoolu? Kiyankoolu moo jelu le be mansakundaa kono, n baadiŋolu? Bari moolu mennu ye a loŋ ko i be mansakundaa kono, fo i ye i handpick le baŋ, fo i la londoo wo le ye palaasoo sii i ma, n baadiŋ Gambiyankoolu? Wallahi, kumandaŋolu, Faabuu ka kumandaŋolu mennu ye a loŋ ko a ka i appoint. Faabuu ka kumandaŋolu mennu appoint. A ko i ye kumandaŋo meŋ taa, i ye a tomboŋ, i ye a bondi Kiyaŋ kono, i ye a ke kumandaŋo ti, i ye a ke commissioner ti, North Bank Region. Danfa. Danfa la londoo, a la karaŋo, Wo le ye a tinna, i ye wo palaasoo sika i ye a dii Dampha la, woto n si a loŋ ko Adama maŋ Dampha tomboŋ, kaatu Dampha mu kiyankoo le ti. But Dampha la londoo, a ye a apply le, i ye palaasoo ɲiŋ sika i ye a dii a la, bari m bee ye a loŋ ne ko, kumandaayaa palaasoo, kabiriŋ coalitionoo ka naa, i ye tombondiroo ke ɲaadii le, m baadiŋ Gambiyankoolu? Kumandaayaa palaasoo, m bee ye a loŋ ne, i ye wo tombondiroo ke ɲaadii le. Woto Faa Buu, niŋ i be a fo la moolu ye ko, niŋ i be opportunity ɲiniŋ na puru kiyankoolu bulu, kuma fo i ye kuwo meŋ ye a loŋ ko a sotota. Bari m baadiŋolu, saayiŋ, kiyankoolu n ka diyaamu atolu le. Kabiriŋ i ye Commissioner Dampha, i ye a tomboŋ, i ye a ke commissioner ti, jumaa le ye Commissioner Dampha muta, a ye a bondi a la palaasoo to, m baadiŋolu? Kiyankoolu, m be atolu la de. Commissioner Dampha meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo ke kaŋ. Bari a la dookuwo meŋ ye a loŋ ko a be a bee ke kaŋ ɲaa wo ɲaama, Adama Barrow kuŋ koloŋ kiliŋo la interest kamma, a ye Commissioner Dampha bondi, a ye jumaa le seyindi Commissioner Dampha noo to, m baadiŋ Gambiyankoolu? M baadiŋ kiyankoolu, m be atolu la. Commissioner Dampha, Dampha meŋ ye a loŋ ko Faa Buu ka wo le konti, ko Adama Barrow ye wo tomboŋ ka a bondi kiyaŋ ne kono. M be a fo la Faa Buu ye ko, Faa Buu! Faa Buu Sanneh, m be ite le la Faa Buu, m be ite le la Faa Buu. Faa Buu, m be ite le la. N ko, Commissioner Dampha a la londoo, wo le ye palaasoo siyaa a ma. Commissioner Dampha la londoo, wo le ye commissioner yaa palaasoo siyaa a ma, m baadiŋolu. A maŋ ke komeŋ Adama ye a tomboŋ ne, ka a fo ko kiyankoo le mu a ti, wo le ye a tinna a ye palaasoo dii a la. Fafa Sanyang. Fafa Sanyang a la londoo, a ye meŋ karaŋ, Fafa. Fafa Sanyang la londoo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le karaŋ, wo Fafa Sanyang, a la londoo le ye a tinna, i ye palaasoo dii a la, i ye a ke Minister of Petroleum. Hey, m bee ye a loŋ ne ko Minister of Petroleum, a maŋ ke ceremonial ti, a maŋ ke political position ti. Minister of Petroleum, i ye a tomboŋ based on technology, based on qualification. Based on qualification. Aliŋ kana ɲooto ɲee, baadiŋolu. Woto Faa Buu, i be meŋ fo la kiyankoolu ye, kiyankoolu, i te wolu nene la noo. Kiyankoolu ye a loŋ ne meŋ be keeriŋ, kiyankoolu ye a loŋ ne meŋ be i nafaa la, m baadiŋolu. Woto n si a fo i ye ko Faa Buu, kiyankoolu mennu ye a loŋ ko i be Adama la palaasoo to, i la londoo, i la karaŋo, wo le ye palaasoo ɲiŋ sii i ma, Faa Buu Sanneh. Wallahi, wo le ye palaasoo sii i ma. Minister of Health, i be meŋ fo kaŋ Amadou Sanneh. Amadou Sanneh, Adama maŋ Amadou Sanneh tomboŋ because of Amadou Sanneh mu kiyankoo le ti. Adama ye Amadou Sanneh tomboŋ, Amadou Samateh. Amadou Samateh, Adama ye a tomboŋ, a ye palaasoo dii a la, a ye a dii a la muŋ ne kamma, kaatu muŋ ne keta, Amadou Samateh mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye docteuryaa le karaŋ. A la londoo le ye a sii a ma de. Amadou Samateh la londoo le ye a sii a ma, woto kiyankoolu, ali la londoo le ye palaasoo sii a ma. Politikoo maŋ palaasi sii kiyankoolu ma. Ali a fo n ye. Politikoo ye palaasoo sii jumaa le ma Kiyaŋ? Ali a fo n ye, m baadiŋo, ali a fo n ye. Adama ye jumaa le tomboŋ politically, a ye palaasoo dii a la? The only person meŋ ye a loŋ ko n si a fo ko Adama ye political position dii a la. And in fact, I will not even call it as a political position, but the person work for it, wo le mu Lamin Cham. And Lamin Cham work for it. But a la wo diŋo, kiyankoolu, m be atolu le la, Kiyaŋ kuyinalankoolu. A la wo diŋo Lamin Cham, a ye meŋ bee ke Adama ye, bii Adama jututa Lamin Cham la le ka tambi moo bee ti ɲiŋ State House kono, m baadiŋolu. Lamin Cham of all. Bii Adama Barrow maŋ jutu moo la ka tambi Lamin Cham la State House kono, bari m be a kalama le. Adama ka dooyaa meŋ bee ke Lamin Cham la State House kono, jumaa le maŋ a kalamuta? Adama ka dooyaa meŋ bee ke Lamin Cham la, a diŋo Lamin Cham, meŋ ye a loŋ ko wo le niŋ Adama kafuta ɲoo ma, ka Adama ke mansa ti. Bii Adama ye Lamin Cham dooyaa le. Bii Adama baadiŋ konoto, meŋ ye a loŋ ko m be struggle ke kaŋ, a maŋ a daa bula struggle kono, fo struggle bandiŋ koolaa le mu, moolu ye a loŋ. Jumaa le ye Musa Bah loŋ kabiriŋ m be struggle ke kaŋ? Ali a fo n ye. Musa Bah meŋ ye a loŋ ko bii, Adama ye Musa Bah le fisandi Lamin Cham ti. Wo Musa Bah, jumaa le ye wo loŋ kabiriŋ m be struggle kono? Ali a fo n ye. Adama ye Musa Bah meŋ ye a loŋ ko bii, Adama ye wo le fisandi Lamin Cham ti. Jumaa le ye Musa Bah loŋ? Kiyankoolu, ali a fo n ye. Bari bii wo Musa Bah, wo ye buuɲaa meŋ soto, wo Musa Bah, wo ye meŋ soto Adama Barrow bala, Adama Barrow la mansakundaa kono, ali la Lamin Cham kiyankoo, ali la Lamin Cham Kiyaŋ kuyinala diŋo, a maŋ wo soto jee. Adama maŋ jutu moo la ka tambi Lamin Cham la. M baadiŋ kiyankoolu, n ka diyaamu atolu le, ali n lamoyi. Hey, m baadiŋ kiyankoolu, n ka diyaamu atolu le. Faa Buu, wallahi n ko n te i jaabi la, bari m be i jaabi la le, Faa Buu. Bari n ko Faa Buu, i be jumaa le, i ko Dawda Fadera. Dawda Fadera meŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ ko Faa Buu, Dawda Fadera mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo ke PMO. Dawda Fadera la londoo, wallahi summa wallahi lazim. Dawda Fadera la londoo. Adama ye a tara le, Dawda Fadera be mansakundaa kono. Dawda Fadera was the, wo le mu permanent secretary PMO. Kabiriŋ ɲiŋ mansakundaa ka naa, Dawda Fadera is the permanent secretary, is the top. Apart from Secretary General, Dawda Fadera was the top civil servant at PMO. Wo le ye Dawda Fadera samba naŋ, ye palaasoo dii a la muŋ to, ye palaasoo dii a la as the Secretary General, Office of the President. Dawda Fadera. Woto Dawda Fadera la londoo, kabiriŋ Sir Dawda Kairaba Jawara jamaanoo, fo ka naa fo Yaya Jammeh jamaanoo, fo ka naa Adama jamaanoo. Dawda Fadera la londoo le ye a tinna, Dawda Fadera taa ye a ke muŋ ti, ye a ke Secretary General. Kabiriŋ Adama ye Dawda Fadera bondi jee, a samba muŋ to, a samba ambassador la America. Dawda la londoo. Haa, niŋ i ko a ye Dawda ke ambassador ti, yes, ambassador is a political appointment. Yes, I will tell you thank you for that. Nte buka moo nakari. But kiyankoolu, ali a loŋ ko ali la Dawda Fadera, a la londoo le ye a siyaama de. A la londoo wo le ye palaasoo siyaama. Kaatu muŋ ne keta, kabiriŋ Adama ka Dawda Fadera bondi Secretary General yaa la, a maŋ a bondi jee feŋ kamma, a ye a bondi jee meŋ kamma, ate ye a loŋ ne. I ye Dawda Fadera bondi Secretary General yaa la meŋ kamma, i ye a loŋ ne. Tuma la meŋ ye a loŋ ko Banjul kabutoolu, Banjul kabutoolu kafuta ɲoo ma. Dawda Fadera ye a je ko jaŋ maŋ ke yaa ti. Kaatu Secretary General yaa palaasoo be temboo meŋ to, Dawda ye a je ko niŋ ko m be sabati la jaŋ, kuwo bee be tiɲaa la. Dawda ye a decide to go to America to be an ambassador. Fabu Sane, i ka Lamin Yabo, Lamin Yabo is a seasoned diplomat. Lamin Yabo is a seasoned diplomat. Lamin Yabo meŋ i ka a fo. Lamin Yabo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be foreign affairs le. A la baluwo bee ke Minister of Foreign Affairs le. Yaya Jammeh jamaanoo a be ambassador yaa la Nigeria. Wo Lamin Yabo, i ye wo le ke ambassador to Spain. A be ambassador yaa la Spain. Adama ye a sika because ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a jiibee ambassador bee kono, meŋ ye experience soto, meŋ mu ambassador bee la keebaa ti at that very time, wo le mu Lamin Yabo ti, wo le ye a tinna Lamin Yabo taata UN. M baadiŋolu, ali kana ɲoo tooɲee. Ali moolu bula, moolu la londoo ye palaasoo meŋ sii i ma, ali ka ali bo ke la politikoo ti. Londoo le ye a sii i ma. Fabu, feŋ doo fo Kiyankoolu ye baŋ? Fabu, a fo Kiyankoolu ye baŋ? What is the new project coming for the people of Kiang? Fabu Sane lafita wo le fo Kiyankoolu ye. A fo Kiyankoolu ye ko, what is the new project for my people in Kiang? But don't tell Kiang people ko, because of Adama Barrow ye moo jelu le taa Kiang. Ousainou Darboe ye moolu bee taa, a ye i bondi muŋ to, a ye i taa Bansaŋ, a ye palaasoo dii i la. Ousainou ye moolu mennu taa Bansaŋ, a ye palaasoo dii i la. N ko, Fabu, bii wolu le be mansakundaa kono bii. Niŋ a tara Ousainou ye palaasoo dii wolu la, a fo Adama ye i bayi. A fo Adama ye Chief Justice bayi. Bari Ousainou Darboe le ye palaasoo dii a la. Anduŋ bii Ousainou Darboe is opposition. Woto saayiŋ, a fo Adama ye ko Chief Justice fanaŋ a ye a bondi. Bari Fabu, woto Fabu, wo dulaa tiɲaata i bulu le. Fabu, politikoo doo try baŋ. Fabu Sane, politikoo doo try baŋ, ɲiŋ politiki ɲaa ɲiŋ wo tiɲaata le, no finish le. Woto m baadiŋ Kiyankoolu, Fabu ka meŋ fo ali ye, Fabu kuŋ kiliŋo la nafaa, a ka wo le fo ali ye, m baadiŋ Gambiyankoolu. Fabu kuŋ kiliŋo la nafaa, a ka wo le fo ali ye, a buka Kiyankoolu, Fabu buka ali la nafaa fo ali ye, wallahi n si a fo ali ye. Hey, Kiyaŋ, ali be nuŋ politikoo kono le, Kiyaŋ. Ali ye a moyi le, Ousainou Darboe, a ko politikoo. A ko university be Badibu le. Bari a karandirilaalu, a la lecturer, a ko wolu bota Kiyaŋ, anduŋ Kiyankoolu, we respect you for that. Kiyankoolu, we respect you for that. Woto Fabu, ali feŋ doo fo Kiyankoolu ye baŋ? Let's talk about development. N na diyaamu developmentoo la. Developmentoo, wo le be bankoo samba la ɲaato, Fabu. Wo le be bankoo samba la ɲaato. N ko, Kiyankoo jelu le ye a loŋ ko wolu le struggle ke, miŋ ye a tinna Adama maŋ wo Kiyankoolu taa? Ali a fo Kiyankoolu ye ko, Barrow ye laayidoo meŋ dii Kiyankoolu la. Barrow ye laayidoo meŋ dii Kiyankoolu la, a maŋ a timmandi. Ali a fo Barrow ye a ye wo timmandi. Lawyer Ousainou Darboe maŋ ke mansa ti de. Lawyer Ousainou Darboe maŋ ke mansa ti. Haa. Lawyer Ousainou Darboe tarata ɲiniroo ke, wallahi. Kiyanka jumaa le hakiloo be soto la ɲiŋ na ko Lawyer Ousainou Darboe be projetoo samaŋ na puru Kiyaŋ. A ye wo sika, a ye a dii moo doo la. Adama le mu president ti. Lawyer Ousainou Darboe mu minister ti, a ka taa le a ye a ɲini, a ye a samaŋ, a ye a dii mansakundaa la. Jumaa le ka a decide mansakundaa kono, ɲiŋ bi taa muntoo le, ɲiŋ bi taa muntoo le. Ali n kana ɲoo neenee. Lawyer Ousainou Darboe taata le ka a ɲini ka a samba naŋ. As a foreign minister, a ye a ɲini le, a ye a samba naŋ bankoo kaŋ. A teta Adama Barrow le bulu, a be a dii la jumaa le la, a be a samba la muntoo le, a be a ke la muntoo le, a be a ke la teŋ. Lawyer Ousainou Darboe is not the person to decide where to take the projects. Lawyer Ousainou Darboe buka a decide n be projectoo samba la muntoo le. Lawyer Ousainou Darboe buka a decide. Lawyer Ousainou Darboe mu foreign minister le ti. A ka taa ɲini le, a ye a samba naŋ. A ka taa ɲini le. You have to understand that. Lawyer Ousainou Darboe ka taa ɲini le, a ye a samba naŋ. A ye a dii president la, president le ka a decide a be projectoo ɲiŋ, a be i samba la daameŋ to. Woto, Fa Bubu Sanneh, n be a fo la i ye ko, niŋ a ye a tara Kiyankoolu la siloo, i ye wo le samba i ye a dii URR-nkoolu la, Adama Barrow le ye a samba URR. Muŋ ne ye a tinna Adama Barrow maŋ projectoo samba, a ye a samba Dobo? Muŋ ne ye a tinna niŋ a ye a tara Lawyer Ousainou Darboe, a lafita doroŋ a la moolu dammaa le mu. Muŋ ne ye a tinna Lawyer Ousainou Darboe, a la first project, niŋ a ye a tara a ye semboo soto, muŋ ne ye a tinna a maŋ taa ka Dobo bee ke siloo ti? Bari Adama Barrow semboo be wo le bulu, Lawyer Ousainou Darboe ka taa le, a ye a lobby, a ye a samba naŋ. Adama le ka a decide a be a samba la muntoo. Woto Fa Bubu, m be wo mee, Fa Bubu, m be wo mee, Fa Bubu, m be wo mee. So m baadiŋolu, niŋ m bota Fa Bubu to, m bi taa m baadiŋ musumaa to. Woto n si a fo m baamaa, wo m binkimaa. A si ke noo meŋ wo meŋ ti le. Meŋ mu Aja Maimuna ti. Aja Maimuna Ceesay, n ye i buuɲaa, n ye i horoma. N ye i buuɲaa, n ye i horoma. Wallahi. Moo kende baa, n si a fo i ye noo, anduŋ i ye katoo meŋ ke, komi i faŋo ye a fo ɲaameŋ, i ye katoo meŋ ke UDP ye. Alhamdulillah, baasi te jee, n jikita ko i ye a ke bankoo le kamma. Anduŋ m be a fo la i ye Maimuna, abaraka baake wo kamma. Bari Maimuna, n lafita doroŋ puru n niŋ i ye kacaa jaŋ doroŋ, ite mu nte baariŋ musoo le ti, woto ite mu nte, a si ke noo i mu m baamaa ti, i mu n nandimmaa ti. Bayiri ntolu le bota saatee kiliŋo to, Badibu Kerewan. Bari Aja Maimuna, n lafita doroŋ puru n na kacaa, n na ɲoo lafaa hakkiloo la, bayiri politikoo mu wo le ti, ka ɲoo lafaa hakkiloo la le mu. N na diyaamoo lamoyi Badibu Kerewan kono. Nte ye a miira nuŋ i be feŋ doo le fo la Badibunkoolu ye. Bari i fanaŋ ye meŋ fo Badibunkoolu ye, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko I am very disappointed. Bari n ko, fo atolu la politikoo be ke la wo le ti baŋ? Fa Bubu ye ɲiŋ ne fo Kiyankoolu ye. Aja Maimuna, i fanaŋ ye wo kuma kiliŋo ɲiŋ, i ye wo le fo Badibunkoolu ye. I ye wo le fo Badibunkoolu ye. I ko Ousainou Darboe ye palaasoo bee sika, a ye a bee dii Bansankoolu la. Aja Maimuna, i fanaŋ ye wo le fo Badibunkoolu ye. Haa. Bari i ko Kerewanankoolu, wolu ɲanta le ka faasaaroo ke, ka jumaa faasaa, n na moolu mennu ye a loŋ ko palaasoo be i bulu. Aja Maimuna, abaraka baake, tooɲaa le mu. N na moolu mennu ye a loŋ ko palaasoo be i bulu, ɲanta le ka i faasaa, bari saayiŋ n be i faasaa la ɲaadii le? N be i faasaa la ɲaadii le? Aja Maimuna. Ntolu la Badibu Kerewan de, n be jee le kabiriŋ n si a fo Adama la mansakundaa, Kerewanankoolu ye i laa birijoo le to. Haa. Adama la mansakundaa, kabiriŋ tumaa meŋ na Adama be duŋ na Kerewan kono, Kerewanankoolu ye i laa birijoo le to, ka Adama beŋ nuŋ fo soomandaa. Maimuna, a fo ɲaa Adama ye muŋ ne ke Kerewanankoolu ye? But in fact, ite Maimuna, ite le faŋo ko, i ko n na ɲiŋ kumandaŋ kundaa, wo le mu n na commissioner quarters ti. I ko Adama ko a be jee dookuu la. I ko ite faŋo le ye i too siti. Bari Maimuna, kabiriŋ Adama ka wo fo Gambiyankoolu ye, kabiriŋ Adama ka wo fo Kerewanankoolu ye, Maimuna, wo maŋ tara jaŋ de. Muŋ ne ye Adama ɲinandi wo la, anduŋ Adama ye Kerewanankoolu promise wo la ko, n be ali la kumandaŋ kundaa ɲiŋ dookuu la. But ite ko, ite faŋo le ye i too siti ka Adama remind, ka a remind, ka a hakkiloo bulandi, ka a hakkiloo bulandi, puru a ye ntolu la kumandaŋ kundaa dookuu. Aja Maimuna, ite le ye ɲiŋ fo de, nte maŋ a fo. I ko ite faŋo le ye i too siti, according to i la diyaamoo kono. I ko ite faŋo le ye i too siti ka Adama Barrow remind, ka a fo Adama Barrow ye ko, i ye Kerewanankoolu laahidi meŋ na, n lafita le a ye a ke. Aja Maimuna, ite le ye a fo de, nte maŋ a fo de. Bari fo Adama maŋ a loŋ ko Kerewanankoolu ye i laa banta le? Fo Adama maŋ a loŋ ko Kerewanankoolu ye i laa siloo le kaŋ? Fo Adama maŋ a loŋ ko Kerewanankoolu be Kerewan na right le maŋ moo loŋ baŋ? Ali taa ɲoo neenee waay, ali naŋ taa ɲoo neenee la. Maimuna, i fanaŋ maŋ i dee noo, i ko palaasi kuwo, palaasi kuwo. Maimuna, a fo n ɲe baŋ, Adama ye palaasi jumaa dii Kerewanankolu la ceremoniously? A fo n ɲe. Kerewana diŋo, Badibu Kerewana diŋo. Adama ye palaasi jumaa dii Badibu Kerewana diŋo la? A fo n ɲe. Adama Barrow ye palaasi jumaa le dii Badibu Kerewana diŋo la? N lafita i ye wo le fo moolu ye. Niŋ a tara saayiŋ ali ko palaasoo wo le ɲanta ka a tinna moolu ye bula Adama nooma saayiŋ. Jumaa le mu, a fo n ɲe. Kaatu Kerewana diŋ wo diŋ be palaasoo to bii, wallahi, n si a fo ali ye ko, Kerewana diŋ wo diŋ be palaasoo to, palaasoo meŋ ye a loŋ ko moolu si i buloo coodo a la, a permanent secretary le mu baŋ, a mineŋ baŋ, i la, hey, n ko, ɲiŋ mansakundaa ye a tara wolu, they are already permanent secretaries. Kerewana diŋo, i fo n ɲe baŋ. Bari Ala ye m maakoyi, i maŋ toolu fo. Niŋ i ye toolu fo nuŋ, nte nuŋ bii, m be wo fanaŋ fo la i fanaŋ ye le. Kerewana diŋo meŋ ye a loŋ ko bii i mu permanent secretary le ti, i la londoo le ye a siima, anduŋ they are permanent secretaries during the time of Yaya Jammeh. Kerewana diŋolu, a fo n ɲe. Hey, Yaya Jammeh la waatoo la nuŋ, they are permanent secretaries, anduŋ muŋ ne keta, i karanta le, londoo le be i bulu, i la londoo wo le ye palaasoo ɲiŋ dii i la. N maŋ lafi ka toolu fo. N maŋ lafi ka toolu fo. Bari muŋ ne keta, i maŋ toolu fo. Niŋ a tara nuŋ i ye toolu fo nuŋ, m bi naa m be toolu bee fo la i la nuŋ. Kerewana diŋolu mennu ye a loŋ ko i be dookuwo la Ports Authority. Hey, i la londoo le ye a siima, i ye meŋ karaŋ, wo le ye a tinna i ye wo palaasoo ɲiŋ dii i la. Woto niŋ londoo ye palaasoo sii moo wo moo la niŋ ma, i maŋ i daa dundi politikoo kono, i la londoo ɲiŋ dookuwo, anduŋ dookuwo ɲiŋ i ye a ke a ɲaama le, i be tu la palaasoo to le. Kerewana diŋolu, kabiriŋ i be nuŋ Yaya Jammeh mansakundaa kono, niŋ i ye a je Yaya Jammeh maŋ kuu nooma, niŋ a ye i bayi, a ka i murundi naŋ, i la londoo le ye a siima. I la londoo le ye a siima. Woto i te wolu duŋ na noo politikoo kono. I te Kerewana diŋolu ke la i la political jooraŋo ti. I be dookuwo ke ka a ɲaama le. Niŋ i ye a je bii, Adama maŋ i bayi, woto i la dookuwo i be wo le ke ka a ɲaama. Kaatuŋ Adama maŋ wolu je politikoo kono, wolu maŋ i daa dundi politikoo kono, i be i la dookuwo le ke ka a ɲaama, komi Gambia diŋolu lafita dookuwo ɲiŋ na ɲaameŋ. Gambia diŋo mennu ye a loŋ ko i be permanent secretary le ti, n ko i ye a karaŋ ne, londoo le be i bulu, double masters. Doolu be jee PhD le be wolu bulu, i ye a karaŋ ne, n ko i ye a karaŋ ne. Mennu ye a loŋ ko i mu director ti, i ye a karaŋ ne, i la director waatoo le siita i ma, a maŋ ke komeŋ i ye moo le bondi i ye i ke jee, director palaasoo waatoo le siita i ma. A fo n ɲe baŋ, Kerewana diŋo jumaa le be jee meŋ ye a loŋ ko Adama ye a handpick le, a ye palaasoo dii a la? A fo n ɲe jumaa le, Kerewana diŋo, n lafita i ye a fo n ɲe. Kerewana diŋo jumaa le be jee meŋ ye a loŋ ko Adama ye a handpick le, a ye palaasoo dii a la, anduŋ wo palaasoo be jari la wo maarii ye le. Wo palaasoo be jari la wo maarii ye le, puru a ye politikoo ke Adama ye. N ko, Adama ye meŋ tomboŋ Kerewana diŋolu kono, a ye palaasoo dii a la, n si wolu fanaŋ fo noo wo le. Anduŋ wolu be politikoo ke kaŋ ne de. Adama ye Majonko Samusa le tomboŋ politikoo kamma. Majonko Samusa, n faŋo mama maa. Adama ye wo le tomboŋ. Anduŋ Majonko Samusa meŋ ye a loŋ ko Adama ye a tomboŋ, Adama ye Majonko tomboŋ, a ye a tomboŋ daliiloo le kamma de. Bayiri Adama le ko Majonko ye ko, kana loo, kana loo dipiteyaa la, m be i tomboŋ na, m be i ke la nominated member ti. Adama le ye a fo Majonko ye. I witness that. Adama le ko Majonko ye ko, bayiri coalition o fele a banta, aniŋ ite mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye dipitee buŋo to loŋ ne. A ko a ye m be i tomboŋ na, m be i ke la dipitee ti. Adama le ye a fo Majonko ye. Wo le ye a tinna Majonko maŋ naa puru ka loo dipiteyaa la. Non, non. Majonko be a daa bula dipiteyaa beŋo kono. Adama ko Majonko ye ko, a maŋ jari niŋ i ke ambassador ti. Majonko is a member of the coalition. Majonko ye dookuwo le ke, wo le ye a tinna Majonko, a ye dookuwo le ke. A ye dookuwo le ke Adama ye, wo le ye a tinna i ye wo palaasoo ɲiŋ, i ye a sika, i ye a dii Majonko la. Politikoo, m be wo le la saayiŋ de. Foday Kassama. Foday Kassama is one of the youths, fondinkewolu kono. Fondinkewo meŋ ye a loŋ ko a loota Adama ye ka keloo ke jaŋ, anduŋ a meeta UDP le, anduŋ Adama ye a loŋ ko a meeta UDP le. Muŋ ne ye a tinna Adama maŋ Foday taa, a ye palaasoo dii a la? Bayiri niŋ a tara atolu ko semboo, atolu le ye a fo de, ali ko semboo bee be Ousainou Darboe le bulu. Ousainou Darboe le ye moo bee taa. Bari fo Adama maŋ tara jaŋ, Ousainou Darboe be ɲiŋ kasoo le kono. Adama niŋ mennu ye dookuwo ke, Adama ye wolu loŋ ne. Miŋ ye a tinna Adama maŋ wolu fanaŋ kumandi. A ko Honorable Darboe ye ko, ɲinnu niŋ a tara ali ko Honorable Darboe le ka moolu taa. Adama ye a fo Honorable Darboe ye ko, ɲinnu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko niŋ i ye dookuwo ke i la. Ɲinnu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko niŋ i la moolu laa i la, ko m be palaasoo dii la i la. Adama ye palaasoo sika a ye a dii i la. Hey, ali kana ɲoo neenee, Adama Maimuna. Comme the likes of Foday Gassama ɲolu. Wolu mu politikoo la karoo le, aniŋ wo le ye a tinna hani bii, wolu be politikoo ke kaŋ. N faŋo bari n maa Foday Gassama, wo le ye a tinna i be politikoo ke kaŋ Adama ye. Bari n ko, i ka wo civil servantolu mennu fo. N ko, wo civil servantolu, ali fata civil servantolu ma. Ali fata civil servantolu ma, ali kana civil servantolu taa, ali ka ali buloo coodi i la. Ka lafi ka i dundi politikoo kono, ka lafi ka i baadiŋolu dundi politikoo kono, ka lafi ka i intimidate, because muŋ ne keta, i baadiŋolu la political right, ali ka wo le taa, ali ka a fo ko ali be wo use la against them as a tool. Ka i buloo coodi i la, n ko, i la londoo le ye a sii i ma, i la londoo le ye palaasoo sii i ma. Moo te jee meŋ ye a loŋ ko Adama be a fo la ko a ye a bondi naŋ dulaalu to, a ye a sama naŋ ka a dundi mansakundaa kono. A fo n ye. A fo n ye. Sanji jelu? Bari Haja Maimuna saayiŋ doroŋ, diyaamoo ɲiŋ doroŋ, puru a kana jamfa. Haja Maimuna. Ŋa a kalamuta ko, i ko i ye boholoo le dii Badibunkoolu la, Kerewanankoolu. M be a fo la Haja, a baraka baake. Bari Haja, Kerewanankoolu meeta suula la jiyo la le de. Kerewanankoolu meeta suula la jiyo la le. Haja, ite be nuŋ America bankoo le kaŋ, Haja. N ko, Kerewana la Youth Development Team. Kerewana la Youth Development o ɲiŋ kono. Ite ye miŋ ne ke Kerewana Youth Development? I be America le, i be business la America. N ko, i ye muŋ contribution ne ke Kerewana Youth Development Association? Bari Kerewana Youth Development Association soto le. Ite ye miŋ ne ke Kerewana Youth Development Association ye, a fo. Niŋ i ye a ke, a fo. Bari miŋ ne keta, ali ko ali be Kerewanankoolu le neenee la. Bari miŋ ne keta, ali ko ali be Kerewanankoolu le moonee la. Bari wallahi, summa wallahi, ali te Kerewanankoolu moonee la noo. Kerewanankoolu mu diŋ kendoolu le ti, Kerewanankoolu karanta le, Kerewanankoolu ɲaa yeleta le, Kerewanankoolu ye a loŋ ne ko moo te i neenee la politikoo kono, Haja Maimuna. I ye boholoo meŋ dii Kerewanankoolu la, m be a fo la a jaaraama, a baraka. Bari Haja Maimuna, i ye a tara moolu ye feŋ ne ke Kerewanankoolu ye, meŋ siyaata ite ye meŋ ke Kerewanankoolu ye. Anduŋ niŋ i ye a ke Kerewanankoolu ye, wallahi, Kerewanankoolu la juloo lemu. Adama ɲanta ka a ke Kerewanankoolu ye, kabiriŋ sanji 4 kooma, Adama maŋ a ke Kerewanankoolu ye. Fo tumoo la meŋ ye a loŋ ko Adama suulata ka tewo la Kerewanankoolu bulu, wo tumoo le ali ka taa ka feŋo dii Kerewanankoolu la. Gambiyankoolu, ali ali hakkili tu. I pareeta le de. I pareeta le, i ɲanta ka meŋ ke ali ye, ali la feŋo. I ɲanta ka meŋ ke ali ye, i maŋ soŋ ka a ke ali ye, bari saayiŋ i ka naa ka a fo ali ye ko, m be a ke la ali ye niŋ ali ye karteo dii n na. Karte kesoo le ye a tinna, i be ɲiŋ kuwolu bee ke kaŋ. I maŋ tara ka a ke kaŋ feŋ kamma, fo karte kesoo. Karte kesoo. Karte kesoo doroŋ. Ka ali neenendi. Sanji 5 janfaroo ti le de. Sanji 4 i maŋ a ke ali ye. Saayiŋ sanji 5 waatoo le, i ko ka naa ka boholoo siŋ ali ye, boholoo. Maimuna, ntolu meeta ka a ke n na saatewo ye. Maimuna. Ntolu meeta le tumoo la meŋ ye a loŋ ko m maŋ duŋ politikoo kono faŋo, n na a ke n na saatewo ye. Wo tumoo m maŋ miira politikoo, m maŋ miira ko m be duŋ na politikoo kono, ko bii m be politikoo kono ɲaameŋ. Bari wo tumoo le ntolu ye miiroo soto ko, moo ye a soto ɲaa wo ɲaama, i la saatee. I ye meŋ wo meŋ soto, i la saatee ɲanta ka a ke a ye le. Ntolu maŋ ɲina Badibu la kunuŋ de. Ntolu maŋ ɲina Kerewana la kunuŋ de. Bari ntolu maŋ ɲina Lawyer Badibu faŋo la kunuŋ. N na dookuwo ke Lawyer Badibu ye le, n na dookuwo ke Kerewana ye le, n na dookuwo ke Gambia ye le, wo tumoo la meŋ ye a loŋ ko sitting America in your that cool corners. Haja, i mu m baamaa le ti. Bari n si meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, Kerewanankoolu tambita wo le la puru moo ye Kerewanankoolu neenee. Ali feŋ doo samba naŋ baŋ? Bari Kerewanankoolu, ali la londoo be daameŋ to. I maŋ a neenee feŋ na fo boholoo. I maŋ a neenee feŋ na fo boholoo. I ko ka ali neenee wo le la, boholoo. I ka a fo ali ye ko public holiday, wo le ye a tinna niŋ kodoo maŋ naa, public holiday. Je, boholoo meŋ ye a loŋ ko ite ye a ŋaniyaa le, i be a ke la. Wo boholoo, wo kodoo maŋ tara i bulu. Fo ka Gambia Kerewanankoolu ye ko public holiday. Fo ite be a loŋ ko i te Kerewan. Fo ite wulita doroŋ, i ye siloo moyi ko ka taa Kerewan. N baadiŋ Kerewanankoolu, mara ali kana ɲoo tooɲee. I ka sukaroo le dii ali la, i ka maanoo le dii ali la, n ko, moo le ka wo ke keroo walankoolu ye. Fonte Faama, Mama, Alhaji Jawara. Sanji Jalu, a be maanoo sika la, a be a sembe la keroo waŋ. Sanji Jalu, a be sukuroo sika la, a be a sembe la keroo waŋ. Sunkaroo, sunkaroo. Mama, Alhaji Jawara. Hey! Walankoolu ko, keroo walankoolu meŋ ka koo soto. Bari fo nte faŋo, nte faŋo kundiŋo, Sanji Jalu, sukuroo niŋ maanoolu, m be samba la, m be dii la keroo walankoolu la. Ali kana ɲoo tooɲee. N ka ali ko waatoo ye ali daŋ ne, politikoo waatoo ye ali daŋ ne. Politikoo waatoo ye ali daŋ ne. Sanji 5 moolu ye wo le dii ali la. Sanji 5, ali maŋ feŋ ke, ali maŋ meŋ ke sanji 5 ko. Fo ali ko sanji 5 bandulaa, ali be na moolu neŋ na wo le la. Ka a fo na moolu ye puru i ye karte kesoo dii ali la. Ntolu lem baa kiliŋ faa kiliŋ. Keroo walankoolu, ali ali hakkili tu. Ali kana soŋ i ye ali filindi, because muŋ ne kamma i la personal interest. I la personal interest. Ali kana soŋ i ye ali filindi because of their personal interest. Keroo walankoolu, n ka diyaamu alitolu le. Gambiyankoolu, n ka diyaamu alitolu le. Ɲiŋ ne mu le feere kutoolu ti. I ye boholo dii ali la. Ali a loŋ ko, ali la bankoo kodoo ye wo le dii ali la. Bari saayiŋ Gambiyankoolu, keroo walankoolu, ali i lamoyi. Maimuna, ali a diyaamu ko, Maimuna ko, ate be meŋ kono. Saatee ko Maimuna ka tara keroo walankoolu bee kaŋ ne. A ko keroo walankoolu ye ate maakoyi ka ate barakandi. Bari ate be neemoo meŋ kono. Ate be neemoo meŋ kono, a be wo le fo kaŋ. Nte ye a miira nuŋ Maimuna be a fo la le ko, keroo walankoolu, ali be neemoo meŋ kono. Keroo walankoolu, nte ye a miira le nuŋ Maimuna be a fo la le ko, keroo walankoolu, ali be neemoo meŋ kono. Adama ye ali la siloo dookuu le. Ka bo naŋ Korusumoo la, fo ka naa Dinkaree kono. Ka bo naŋ Kumandaŋ Kundaa, fo ka naa Kinte Kundaa kono. Nte ye a miira nuŋ Maimuna be a fo la le ko, Adama ye wo le dookuu. Haa, nte wo le miira de. Bari Maimuna maŋ feŋ fo keroo walankoolu ye, fo ka a fo i ye ko n na boholoo samba naŋ. A maŋ feŋ fo keroo walankoolu ye, fo ka a fo i ye ko ali la diŋ kendoo jelu le be mansakundaa kono. N ko, wo diŋolu melu ye a loŋ ko i be mansakundaa kono. Wo diŋolu melu ye a loŋ ko i be mansakundaa kono. Diŋ kendoolu le mu. M baadiŋolu, it's because of the network. So, m baadiŋolu, ali si a kalamuta wo ɲaama. So, ali si a kalamuta ko ɲiŋ ne mu kuwolu ti melu ye a loŋ ko lafita n na kacaa. Maimuna mu nte faŋo baamaa le ti, anduŋ n na a buuɲaa, n na a woroma, anduŋ m be tu la ka a buuɲaa doroŋ. Bari politikoo, n jikita la ko moo te keroo walankoolu filindi noo la. Keroo walankoolu have decided, keroo walankoolu ko UDP. Anduŋ ntolu la moolu be mansakundaa kono. Nobody can marginalize them. Moo te wolu marginalize la, kaatu because muŋ ne keta i la moolu maŋ tara ka i support. Wo moolu be la dookuwo ke kaŋ ne, niŋ Adama lafita ka i bayi, bari Adama la dookuwo mu wo le, Adama jikoo mu wo le. Ka n na moolu bayi, ka i bondi mansakundaa kono. Moo wo moo be dookuu ke, a buka a je ko ɲiŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo ke kaŋ ne. But niŋ ate sobita meŋ na ko, ate maŋ tara ka wo maarii soto politically, ko tumoo le a ka wo maarii bayi. Bari bituŋo doroŋ, m baadiŋ keroo walankoolu doroŋ ka a fo ali ye ko, ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko, n ko puru n niŋ ali fanaŋ ye kacaa. N ko n niŋ ali ye kacaa, n na ɲoo so hakkiloo la kuwo ɲiŋ to, ali bee ye sii ali ye a kuwo ɲiŋ miira. Woto programoo ɲiŋ, m be a daŋ na jaŋ, inshallah, fo waati kote. Niŋ waati wo waati i naata doroŋ, n fanaŋ bi naa le ka a fo ali ye, ka kuwolu seneyandi ali ye ɲaama, inshallah. Woto ali abaraka, ali niŋ ali dookoomaa le mu, doolu dimmaa, doolu barindiŋo. Meŋ ye a loŋ ko wo le mu Sirifo Sonko ti, AKA Bayo Sonko, ali niŋ wo le be jaŋ. Woto ali abaraka baake, thanks for your time. Ali abaraka baake. Alamaa suutoo kayiroo siyaa la, inshallah taala rabbi, saama mu Brufut le ti. Saama mu Brufut le ti, n na beŋ Brufut. Guys, ali ali hakkoo boyi n ɲe, n ŋa a loŋ it's because of the network. Network le ye a tinna a ka break. Thanks for your time. It's very late, but you're still here with me. Alamaa n na wuli kayiroo la, inshallah taala rabbi. Ali abaraka, please. Thank you. It's because of the network now, I understand. So, guys, but inshallah, saama m be, we will always be here. M be normal le. I tara daawo durandiŋ doroŋ. M be tara la i fee jee le, inshallah. Ali ali hakkoo boyi, it's because network wo le ye a tinna a maŋ tara nuŋ seneyaa kaŋ ko a ɲanta seneyaa la ɲaameŋ. Woto ali abaraka baake, thanks for your time. Ali abaraka baake, and so melu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ, ali si programoo ɲiŋ siyaa. And we will be here all the time. Niŋ waatoo wali naata doroŋ, i ye kumoolu fo doroŋ, m bi naa ka kuwolu seneyandi. Bari n se meŋ fo ali ye wo le ɲiŋ ti ko saama sibitoo le mu. Bulu futu rally ti, bari saama sibitoo le fanaŋ mu voters kaatoo be start la, moolu mennu ye a loŋ ko i ɲanta ka register, moolu ye i la moolu call, ka i hakiloo bulandi. But n ŋa make sure saama bulu futu evento fanaŋ a ye ke a very successful event ti, inshallah. N be taliyaa la jee UDP TV and Media, n be a samaŋ na ali ye naŋ ko n dalita ka a dii ali la ɲaameŋ. And the UDP securities also will be there to give you guys full protection, inshallah. Ali niŋ ali baadiŋ le mu Sirifo Sonko, AKA Bayo Sonko. One man security, one man media personnel, one man journalist, one man presenter, one man Facebook soldier. N ko ali ye ko the struggle is ka Baaba samba munto, ka Baaba samba siyaaso to. Ali baraka, thanks for being with us here. Ali maa suutoo kayiroo siyaa la, inshallah taala rabbi. N na beŋ bulu futu saama. A ye diyaa ko n ɲanta ka a diyaandi ɲaameŋ. A ye diyaa ko n dalita ka a diyaandi ɲaameŋ, UDP n dalita wo le la. Ali baraka baake, thanks for your time.